Kardom don marli. Pini 23 August arni, patove arve kejang, arve kethe parpek ajoine, penang an alang kethe adim dolo. Lasi neli abang pini abangke nanglitum aphan paklang ponji lake lang kethe, lasi nelitum lang kethe kelangdam a-video si nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Labangso lang kethe nelitum kelangdam adim labangke Dongkamukam ahavar arlo kedo, Langhan Sarthe Teron arong alongsi nelitum labangso lang kethe kahumri dam kelangdam padolo. Nelitum karju pater tok lapuson anut anut aphan karju pon lapuson abangke ave, bonsitame lapu tovar damput vangput lasi lapu ansi a-video footage si cho-en pon chotlo. Lapu ansi nanglitum aphan nangpaklang pon, phrui phrui ansi nelitum nangpaklang ponpo, lapen ko-ansi alang kethe ma lapen nanglitum ta nanglangdunnon. Labangke langroi kalilo guys, lake isi main road lo, lake Baithalangso to Dongka kachelat atovar lo. Lapu an alang kethelo je, itum ikeng pen kedam anta ikeng nangponrang nangponrang anlo. Lapu nathu abangke nanglitum langroi thepo tin kokna, lake langroi thepo kali, isi sok kacho-itang ahidi lo, bonsitame tove pen arve kethe parpek ajoine pini abangke lang inglumlut lo. Labangke dak Langhan Sarthe Teron arong agaonbura ahem lo. Agaonbura ahem pusitame ahem chotai an abangke langsi inglumdetlo. Lapen gaonbura apukhuri mate akhar along kejok a-ok anta tove lang kethe si ponlaplo. Lapente son alam la gate ayo penta arleng si kevang kali, nonke langsi vangvang. Lapensi lapu abangke hidi side lo. La neli keng nanglangtha, kengphu nanglerang nanglerang, lake main road lo. Dongka to Baithalangso kachelat atovar alongsi non neli kedamlo. Bonsitame lang kethe ajok neli kengphu nang inglumrang nang inglumrang lo. Ju la aphrang abangke dumper mate truck thepo sangkoklo, athema tove arve kethe ahut dak thengpi rong krep do ajoine dumper abang vang un-edetlo. Lapu an abangke Sarthe Teron arong kelut atovar lo. Tovar ajo anta langsi ikengphu adon don ansi juihetlo mate inglumhetlo. Nanglitum halahai monit akeng along ta sitame nangtum theklonglo ko-an ansi lang kethe ma. Lang tame don marli atum akengphu alo don don ansi lang kanglumlo. Lasi non neli pusitame halapu arlo anat kelutji aphansi kebor-ilo. Pupu hin hin kangtui munak ajoine dak Behem a-gate along pen abangke langsi damronglo. Monit kedamver a-gate along mate Behem kelutdam nangji a-gate along abangke langsi lutdamronglo. Jo lang tame guys. Don marli atum langtha, dak ke bari alang thepo si ahem a-gate along pensi lutpon choksi ha hem chotai an ledamroklo. Nelitum Langhan Teron arong ahavar anatthu abangke lapu-an alang kethe kevangve pin lang, non ephong si lasi first time lang pusi lapu-an kelangdun arleng chethor chethorlo. Lapen neli pusitame lapu-an alang kethe ke nonsi first time lang don marli ketheklong. Lasi nangtum ta nanglangdun bamo, langdun raprap lonang de ho. Labangke Teron hem, bangso Teron hem sitame non langnon akengphu adon don an alang kanglum. Non lapuson alang kanglum lapu athak an sitame adon adon do-olang. Penang an adon ke ahem chotai an sitame lang inglumlo. Don pen adon abangke ahem arlo sitame lang lutdam choklo. Lapen lapu ta langdun tha don marli jo, lapu ta komat ani lone ahem kachedamlo, bonsitame ahem chotai along an abangke akengphu apar ansi lang inglum choklo. Akengphu apar an inglum choklo tangte ahem arlo anta langlut chok tahailo bon. Lapu-an abangke nelitum lang humri damdedetlo. Non lapu atovar abang itum ako langdamthu sinang. Lapu atovar ta hem kachedam-i atovarlo. Hem kachedam atovar puvoiphit sitame non abangke langsi dampi ronglo. Lapu anat sitame don thom phli ahem dolang. Bonsitame lapu ta langsi inglumpihetlo. Non labangke Terang hem, mate neli lok ahemlo. Neli lok akibi ahem abanglo lake. Lasi alangli hem pusitame ahem chotai along anke lang inglumlutlo. Lapen nelitum aphan nangpachinidun ateng pulo tangte hem arlo an abangke langlele lang pusi nangchethandun. Lasi lapuson an abangke kopailo don marli lapen edon donni ahem do, la ahem arlo an sitame lang inglumlut inglumlut ahem sitame do. Sitame lang kesan chatpet. Non la nanglitum la neli video kelang apor ahut an abangke lang san-et pu tahai lo. Lasi non neli kelang damthuji abang lake neli lok akleng ahem abang neli angko non lang damthuji lang. Lasi nangtum ta nanglangdun tha. Labangke neli lok akleng ahem lo. Dak pusitame ahem chutai along an abangke ekeng phua don don ansi lang kanglum nanglerok lo. Lapente dak eson alam dothulang. Ladak abangke alanglitum asok puru kachopirdi tang asok puru along sitame lang lutdam choklo lapen penang an asok aphan abangke langsi hong vandetlo pusi neli netum aphan nangchethandun. Lapen non abangke alanglitum asok kacheraidunji aphansi non kachebor-ilo, lasi kacheklem ponbomlo. Non lapu abangke ha rong athak nathulo. Mo pen inut banghini atum kachethan ateng te lapu nathu chainong ta dokok pu ha lang angbong along. Lasi non itum dambom rabom sitame itum arnuk pik ajoine dam chere chere nangkoklo. Lake neli bonglo lapente lapu aphrang an kedamji aphan pusitame neli ta kedam kebor-i bom rabom sitame ne kengphu an tame nangpar-elo non labangso alang kethe. Lasi neli bor-ipo labangso achainong konat ansi kedo ma nanglitum aphan nangpaklangji aphan. Nangpaklangji puvoiphit sitame neli ta aphrang dam-o-elo. Athe neli ta neli kai alam do mo kelang nangponthudet apotlo. Lahenlo guys, achainong ke. Labang kali langbom, hapu ejon dolang, halapu langthu. Hu laphan sitame itum langthu sinang, non ne masapso aphrang an damchet lang. Anuttin nangtum aphan, halabangso achainong aphan amoi an lang kanglum sitame nangtum theklongpo. Yok, enam lang hai bang bedelu. Pan le rok le ha. Hidi arnuk ue. Lam arnuk un ta. Lang hithim ko sante yong mi o pule la. Theklonglo don marli atum, hula amoi keklang phri, hula ke-ik phri henlo. Labangso achainong lo, alangso achainong aphan amoi an sitame inglumdetlo. Lapen non kepajok damji aphan non alanglitum vangbomlo. Lasi matha nangnelo, alangso achainong aphan ta pajok bang dopo. Langtha don marli. Nelitum arong ke lang kethe kevang lapuson abangke kedo kang-arpik ajoine si lang kethe nangkelangdun nang anam muluk nangchetodunlo. Labangke Baithalangso to Dongka Kachla atovar along, dak Langhan rong FC Rongbin Mini Stadium pen nangparchot masapso apul do, labangso apul alonglo, labangso apul angkok hini vet pusitame, hini do pusitame kebihek ajoine si ajohok alang an abangke ha rong anat si dam nangkoklo. Labangso apul le jongsi pathe-o pu ason tangte rong anatthu abang lang inglumledetji. Lasi don marli, labangso video abang an, abang aphan an abangke dak ansi neli pirpon kokpo lapen dome thakme kardom, kurvangthu.